Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa teşrif buyurğan musafirini beraber keliñiz selâmlayıq, qırımtatar milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov. Sinaver ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, yayınımızğa hoş keldiñiz. Merabañız, cümleñizge hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Soñki vaqıtları yayınımızğa dail olğan musafirlerimiznen beraber biz ekseriyetnen Qırımdaki soñ vaziyetni muzakere etemiz, çünki malüm olğanı üzre soñki eki afta devamında Qırımğa şiddetli böyle bir ücümlar kerçekleştire Ukraina Silâlı quvetleri, zaten de olar bunı gizlemeyler, hususan Canköy rayonında, soñra Eski Qırım rayonında, soñra Qırım köpüri civarlarında. Ukraina istihbarat hızmetiniñ de bergen malümatlarına köre, muvafaqiyetli bir şekilde Rusiyeniñ arbiy bölüklerine ve stratejik infrastrukturağa kerekli, demek, böyle ücümlar yapılmaqta ve bu sebepten ruslar da Qırımda özüniñ mevcudiyetini quvetleştirmege tırışalar, misal olaraq, Qırım köprü etrafında işte zaman-zaman talimatlar keçirip, zaman-zaman, demek, anda özüniñ sanki dersiñ ava savunma sistemlerini ve qollu quvetler sistemlerini çoqlaştıralar ve ilâhre, amma kene de bu Qırımdaki patlamalarnıñ yüz bermesine iç bir şekilde keder yaratmay. Mına siz nasıl köresiñiz, mına Qırımda patlamalar şiddetleşkeninen siziñ içün bir de bir raatsızlıq duyğularımı ya da aksine böyle daa sevinç, quvanç duyğularımı peyda ola? Bilesiñ, mında bu patlamalarnıñ ekseriyetnen quvanç ya da şiddet deycek olsaq, o Qırımda, bu işğal etilgen Qırımnıñ ealisi arasındaki yerli halqnıñ, ebette, o biraz başqa qabul ete bu malümatnı, ebet, kelmeşekler başqaca. Amma biz de, biz onı qayd etmek kerekmiz, bu ekseriyetnen bu psihologik tarafından bizler içün, bizler içün müim, bu kelmeşekler nasıl qabul ete bu malümatnı. Niçün degende, 2014 seneden soñra Qırım işğali, Rusiye tarafından işğal etilgen soñra biñlernen insanlar keldi, Rusiyeden köçip keldi Qırımğa. Elbette, olar kelgeniniñ manası, ileride Qırım endi Rusiye olacaq ve biz qırımlı olıp qalacamız diye öyle bir maqsatnen keldiler. Albuki bu patlavlar şimdi köstere ki, olarnıñ maqsadları yerine kelmeycegini endi belli oluna ve, ebette, şimdi kimse aytıp olamay, ne zaman işğalden azat etilecek Qırım, velâkin oña baqmadan, öyle vaziyette, er Allanıñ künü qaydadır bir patlavlar ya da daa bir şey, bu çatışmalar, cenk çatışmaları olğan vaziyette yaşamağa azır olmağanlarını körüne. Ve bizler içün aynı zaman bu müim. Ne içün degende, olar ne qadar tezce bu vaziyetni közge alaraq çıqıp kitseler Qırımdan, ebette, o Rusiye, birinciden, bu yerli akimiyetine, bu işğal tübünde qalğan Qırımdaki akimiyetke tesir olacaq, askerlerine tesir olacaq ve umumen Rusiye halqına tesiri çoq büyük olacaq. Ebet, olarnıñ keyfi askerlerge de tiyişli olur ve, ebette, onı bizler içün çoq yardımcı olur o vaziyet. Ondan sebep bu meseleni bu saada men baqmağa azırım. Niçün degende, biz özümizniñ halqın keyfini bilemiz. Elbette, olar bekleyler, ne zaman Qırımnı işğalden qurtaracaq, işğalden azat etip halqnı qurtaracaq, halq qurtulacaq işğalcilerden. Ve er bir böyle bir ücüm olar içün o künni yaqınlaştırğanını köstere, bildire. Elbette, olar o malümatnı özüncesine başqaca qabul eteler. Ya mına halqımıznıñ keyfini bilemiz dep ayttıñız, biz bundan eminmizmi? Yani çünki çeşit türlü fikirler bar, ya da sadece ekseriyeti aqqında aytamız, işte çoqları Ukraina beklegenini. Bilesizmi, eminim ya da yoq, men eminim. Ve añlatayım neden sebep, halqımnı bilgenimden sebep. İç bir halq, olarnıñ sırasında qırımtatarlar mıtlaq, işğal tübünde ve asılında böyle basqı tübünde yaşamağa çoq razı olmağan halqnı tarih isbatladı. Onıñ içün siz bağışlarsız, biz ne, biz nasıl pay biçecek olamız? Olar çıqacaqlar, şimdi aytacaqlar ki, bilmeyim bir şey, onı elbette kimse yapmaz. Ve böyle sotsial medialarda da yazıp oturmazlar. Niçün degende, eger de biz şimdiki bu şimdiki savaşnı 500 qaç künden berli kitkenini saysaq, Qırım içün o endi tamam degende 9,5 seneden berli devam etmekte. Onıñ içün olar böyle qolaylıqnen berilmezler böyle alğa da. Halqımıznıñ arasında böyle bir laf bar: bir çeçeknen baar olmay deyler. Olar bu patlavlarnı elbette içten, terenden olar bu, aytayıq böyle, o kün işğalden qutulacaq künni yaqınlaşqanını añlaylar ve lâkin ne zaman olacağı aytıp olamaylar ve ondan sebep biraz sabırnen bu meselege yanaşalar. Ya mına Qırımda ilk başta laf etmege başlağanımızda, demek, Qırımda yerleşken rus kolonizatorları ve Rusiyeden ketirilgen insanlar aqqında da aytıp keçtiñiz. Aynı zamanda şimdi aqiqaten de bunen bağlı çoq muzakereler alıp barıla, em Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi, em Qırımtatar Milliy Meclisinde, Milliy Meclis azaları da bunen bağlı açıqlamalar yapalar, çeşit türlü ukrain telekanallarında, demek, içtimaiy ağlarda ve ilâhre, aq qorçalayıcı gruppaları, yani çoqusı seviyelerde, saalarda bu mesele muzakere etile, işte, işğal etilgen topraqlar boyunca nazirlik ve ilâhre. Ve er kes bir taraftan doğru bir şey ayta, aqiqaten de Rusiyeden ketirilgen bütün kolonizatorlar, bütün vatandaşlar, demek, Ukraina topraqlarını işğalden qurtarılğanından soñra, elbette ki, terk etmeli. Amma bunıñ tam olaraq nasıl bir şekilde yapılacağını şimdilik iç kimse açıqlamay. Ğaliba, bunen bağlı ale daa işler ve formatlar, bilmem, bunen bağlı bir strateji daa işlep çıqarılmağa devam ete, bunıñ üzerinde çalışmalar devam ete, amma er kesni mına sürgün etecek ve ya nasıl etip er kesni identifike etip olarnı andan çıqaracaq, ya anda doğğanlarğa ne olacaq kibi suallerni detaylı bir şekilde seslendirgeni vaqıt, episi çalışmalar devam ete dep cevap bereler. Siz asılda bu sualni nasıl köresiñiz? Elbette ki, er kes işğal etilgen Qırımnı işğalden qurtarılğan soñra terk etmeli ve faqat nasıl bir formatta, nasıl bir şekilde bu olmalı sizce? Birinciden bilesiz, bunı neticesi nenen bağlı olacaq? Ne şekilde Qırım işğalcilerden qutulacaq? Ya da cenk areketleriniñ neticesinde, bu bir mesele. Eger de Qırımnı bu qaysı bir añlaşmalar neticesinde işğalciler onı taşlap ketecekler, bu başqa biraz vaziyet ve bu eki vaziyetniñ arasında da elbette şekilleri çeşit olacaq. Bu ne cenk neticesinde qurtarılğan Qırım. Men bellesem, işğalcilernen birlikte kelgen ve asılında bu ukrain vatandaşlığını vatandaşları, amma Rusiyeni qabul etip, olarğa çalışqan soyları, olar özleri de qaçıp keterler, beklemezler. Çünki vaziyet öyle olacaq. Amma qaysı bir añlaşmanıñ neticesinde olsa, elbette, bu meseleler, men bellesem, qoyulacaq ortağa ve qaysı bir halqara tecribesine esaslanıp turıp, qaysı bir neler işlenip çıqarılacaq. Amma onı da qayd etmek kerek ki, elbette, olar qalğannıñ özünde qaysı bir vaqıt qaysı bir vaqıt içerisinde qalmağa razı olğanlarına baqmadan, elbette, olar iç ve umumen umum devlet siyasetine kirişmege aqqıları olmaycağını o besmebelli. Ondan sebep men aytam da, bu mesele farqlaşa. O doğrudan-doğru bağlı, ne şekilde Qırım işğalcilerden qutulacağına. Yani bu ya diplomatik, ya da arbiy yolnen qurtarılacağına bağlı olaraq, nevbetteki areketler de buña bağlı bir şekilde ilerileycek. Ya eger ki, misal olaraq, şimdi biz yayınımıznı bu Qırımda patlamalarnıñ şiddetleşkeni meselesinden başladıq ve körünişke köre diplomasi içün çoq az variantlar qala. Yoq, men böyle kestirip aytıp olamazdım. Niçün degende, siz bağışlarsız, o ayrı böyle operatsiyalar alıp barıla, daa böyle ucum etilmedi, ucum ile kirilmedi Qırımğa. Ve ondan sebep, unutmayıq, Qırımdan ğayrı daa çoq topraqlar işğalcilerniñ tübünde qala. Bilgeniñizge köre, bu 22 seneden başlap endi Büyük savaşnıñ neticesinde bu işğal etilgen topraqlarnıñ azat olunması bugüne qadar daa tek, men bilmeyim, 20 fayızı ne qadar. Men bu 14 seneden başlap degil de, 22-nci seneniñ fevral ayından başlap köz ögüne alam. Ondan sebep, elbette, isterdik ve lâkin olğan vaziyetni de köz ögüne alıp turıp, qaysı bir neticeler çıqarmaq kerekmiz. Böyle qolaylıqnen olunacaq şey degil, amma er alda, er alda şimdi endi bu Rusiyeden, 14 seneden soñra Rusiyeden işğal etilgen Qırımğa köçip kelgen kelmeşekler endi olarnıñ keyfi biraz başqaca. Olarnıñ keyfi bozuldı. O zaman olar başqaca kelip kirgen ediler Qırımğa. Olar asılında hayalında, men bilmeyim, tap torunlarınıñ kelecegini de közde tutqandır, amma şimdi özüniñ kelecegini ne şekilde olacağını bile tasavur etip olamağanından sebep, elbette, men bellesem, olarnıñ keyfleri çoq bozluqtır. Yama, amma diger taraftan mına diplomasi, diplomatiya aqqında laf etkenimiz vaqıt çeşit türlü sualler peyda ola. Çünki mına bazıları dey ki, ve ekseriyetnen bir çoq, demek, analitiklerniñ, ekspertlerniñ degenlerine köre, Putin iqtidarda olğance, Putin rejimi ve Putin akimiyeti iqtidarda olğance diplomatik yollarnen Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı veya Qırım etrafında bir de bir kâğıtta añlaşma yapılması ve Qırımdan rus askerleriniñ böyle göñülli bir şekilde çıqması. Putin, demek, iqtidarda olğance pek imkânsız kibi körüne. Sadece arbiy yolnen. Putin, demek, küçni añlay, quvetni añlay ve sadece küç-quvetnen onı bazı bir adımlardan keri çektire bileler, dep ayta çoqlar. Ve menim fikirimce de bu biraz mantıqlı körüne. Ve eger ki böyle diplomatik seviyede Qırımnıñ meselesi çezilmesi közlenilecek olsa, bu sadece Putin iqtidardan tüşürilgeni, yoq etilgeni ya da özü keri çekilgeninden soñra ola bile. Amma Putin olğance bu arbiy yol kibi körüne. Nasıl tüşünesiñiz bunen bağlı? Bu yerde biraz razı degilim, niçün degende, çoq şey bağlı Ukrainanıñ arbiy küçleri, aynı zaman askerleri ne şekilde cenkni alıp barğanınen bağlı. Ebet, işte bu arbiy yol dep aytalar. Bellemen ki, misal olaraq, bugün Putin deñişkeniniñ özünde siz belliysiz, yañı kelgen küçler azır razı olurlarmı bu işğal etilgen topraqlardan çıqıp ketmege? Ya kimin kelecegine bağlı. Menimce, qolaylıqnen olmaz, e? Onıñ içün mında tek Putinnen bağlamañ da, umumen Rusiyeni, Rusiyeniñ asılında ruslarnıñ kelecekte özleriniñ ne şekilde devlet olacağını tasavvur, köz ögüne alıñ. Niçün degende, o tek Putinden ögüne Yeltsin de ister edi Qırımnı qaytarmağa. Areketler de bar edi, velâkin o zaman Çeçenistan meselesi bar edi, olarnıñ vaqtı yoq edi. O, olar İçkeriyağa, İçkeriyanen netmege mecbur oldılar. Onıñ içün o cenkten soñra bayağı bir vaqıt kerek oldı özlerine kelmek içün. Ve kelir-kelmez deral Gürcistandan başladı, e. Onıñ içün bu yerde tek Putinnen bağlamañ bu meseleni. Umumen Rusiye devletiniñ strategiyasınen bağlañ. Onıñ içün olar ne zaman, ne zaman Putin deñişmegeniniñ özünde de, eger de Ukraina askerleriniñ küçleri yeterek başlasınlar adım-adım azat etmege işğal etilgen topraqlarnı, olar Putin özü oturır bu añlaşma masanıñ başına da ögüni almaq içün Rusiyeni saqlap kene de şu sıñırlarda, 91 seneniñ sıñırlarında saqlap qalması maqsadınen özü kelip oturır bu añlaşma masanıñ başına. Mında men tek Putinnen, men Putinnen bağlamayım, men bağlayım bu ne qadar bizim küçümiz yeterli derecede olur da bu ücümniñ tübünden istegen dayın ve kerekli dayın çıqmamızğa bağlı. Amma Batı, meselâ, ğarbiy bazı siyasetçiler ve bu elit, elit qısmı, demek, olar, hususan Qırım meselesi aqqında laf etkenimiz vaqıt, bir müddet evelsi, olar aynen Putinnen ve Putinniñ, demek, ambitsiyaları, hırsları aqqında raatsızlıqlarını bildire ediler ve olar degenlerine köre, işte, sanki dersiñ, Qırım Putin içün o qadar müim, o qadar, bu sakral dep aytalar da, o qadar böyle bir mubarek bir topraq ki, Putin içün şahsen, o, demek, onı bermemek içün atta nükleer silâh bile qullana bile degen raatsızlıqlardan yolğa çıqaraq, Ukrainağa, demek, destekniñ dozlı bir şekilde berilmesi kerek olğanı aqqında ayta ediler. Şimdi vaziyet biraz deñişse de, böyle bir saqıntılar ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ beyinlerinde, qafalarında, bazılarınıñ qafalarında ale daa mevcut. Bilesiz, amma şimdi bu nükleer silânı da işletmek meselesi. Bu bizim, bu Ğarptaki bizim, aytayıq, böyle dostlarımıznıñ pozitsiyasınen bağlı. Niçün degende, daa yarım yıl evelsi onı daa çoqça işlete edi rus propagandistleri. Amma soñra bu Ğarpten biraz parmanı sallağanınen olar tındılar. Şimdi, elbette, bu meseleni endi nükleer silâhnen degil de, bu Zaporojye atomnıy elektrostantsiyanen bağlaylar, doğrumı? Onı işlete, işlete bileler. Elbette, Ğarptaki dostlarımız da bu meselege muqaytlıqnen baqalar. Velâkin, keliñ, böyle bir fikir eteyik, elbette, öyle, öyle de ola bile, velâkin oña baqmadan ne, Ukraina toqtar? İşte toqtamaz, doğru. Ondan sebep, bilesiz, mında aytam da, Putinniñ ögünde, Putin degil, Putin ve onıñ etrafındaki olğan şahıslarnıñ ögünde terazeniñ bir çanağında Qırım olsa, ekinci çanağında Rusiyeniñ bu 91 senen sıñırlarında saqlanıp qalması olsa, men bellesem, olar Qırımnı da qaytarmağa razı olur. Çünki olar mında bu cenkniñ neticesinde Rusiye dağıla bile. Doğrumı? E. Eger de biz 91 seneniñ sıñırlarını Ukraina arbiy küçleri Ukrainanıñ 91 sene sıñırlarına çıqqanıñ özünde, men bellesem, bu bu vaziyet endi Rusiye, Ukraina askerleri keçmeye de kerekmey sıñırdan. Amma qaçıp ketken, Rusiyege qaçıp qaytqan rus askerleriniñ vaziyeti ve umumen u devletke tesiri olur, umumen Rusiye ealisine tesiri keçerek, men bellesem, Rusiyeniñ içerisinde çoq büyük protsessler başlar ve o protsesslerniñ neticesinde Rusiye ne şekilde olacağını kimse aytıp olamay. Ve aynı zaman olar özleri de onı añlaylar ve eger de men aytam da, bu terazeni bir çetinde Qırım ve ekinci çetinde Rusiyeniñ bu 1991 seneniñ sıñırları turğanda, elbette, olar qabul eterler 91 seneniñ sıñırlarını. Ya da bir de böyle bir şart da ola bile, Ukrainanıñ NATOğa qoşulmaması iç bir şekilde. O endi başqa bir mesele. Bu endi başqa bir mesele. Niçün degende, elbette, bu qaysı bir Ukrainanıñ qaysı bir topraqları daa işğal tübünde qalğanıñ özünde ve o alda bu añlaşma masanı başına kelgen küçler, elbette, endi böyle kibi meseleler kötere, kötere bileler. Niçün degende, men bellesem, bu Ğarptaki bizim dostlarımız da bu meselenen, men bellesem, razı ola bileler. Ve lâkin, men aytam de, bu çoqusı bağlı ne şekilde bu ucumnıñ neticesinen bağlı. Şimdi, Sinaver ağa, böyle bir felsefiy sualni siznen muzakere etmege isteyim, çünki tarih biraz felsefenen de bağlı. Şöyle bir sual meydanğa kele. Mına biz şimdi laf etemiz de, demek, Ukraina artıq stratejik olaraq bu cenkni qazandı. Bunı biz köremiz, çünki Rusiye zaten başından berli. Ğalebeni qazandıq biz. Biz stratejik olaraq qazandıq. Ve Rusiyeniñ içerisinde bazı bir, demek, deñişmeler olacağı da aynı zamanda aşikâr. Sadece bu vaqıt meselesi, zaman meselesi, ne vaqıt. Amma tarihe baqacaq olsaq, bizim tarih boyunca eñ büyük felâketimiz ve faciamız bu qomşumız oldı. Başta biz olarnıñ felâketi ve faciası oldıq, işte Şamil Şakir Selim yaza da özüniñ şiirinde, Sen milletsiñ bir vaqıtlar Moskvada at oynatqan degen. İşte bir vaqıtlar biz olarnıñ felâketi olğan edik, soñra vaqıt keçti, artıq qomşu bir şekilde olar bizim tarih boyunca felâketimiz oldı, 1783 senesinden soñra. Şimdi deyelim ki, biz bu cenkni qazanamız, zaten qazandıq, amma artıq 91 senelerine qaytamız ve ilâhre, ve faqat coğrafiyadan biz iç bir şekilde qurtulıp olamazmız. Demek, bu devlet bir vaqıtlar dağılıp yeniden qurulğan, soñra dağılıp yeniden qurulğan, böyle bir revanşistlerniñ ketirgen bir devlet. Öyle bir olarnıñ mentalitesi ve ilâhre. Şimdi biz, bizim atalarımıznıñ bizge, nesillerge asırlarca yeni, yeni demek böyle imtianlar ve ilâhre, ilâhre qaldırdılar. Şimdi biz özümizniñ nesilimizge kelecekte bizim yaşağanımız imtianlarnı yañıdan yaşamasınlar dep, nasıl şekilde bu qomşunı toqtata bilemiz ki, artıq bizni raat bıraqsın? Birinciden, bu biraz hatalı fikir, biz olarnıñ felâketi olğanımız bir vaqıtları. Bilesiñ, biz olarnıñ felâketi olmadıq, olarnı yaratqan küç oldıq bizler. Bu da bizim felâketimiz, öz başına belâ. O başqa mesele. Bilesiñ, eger de biz olarnıñ felâketi olğanım, olar aytqandayın, olarnıñ felâketi olğanın özünde olar asılında qalmaz edi. Ondan sebep siz bağışlarsız, amma olar serbest öz dinini nettiler, tilini ve asılında hayatını serbest alıp bardılar bizim qoltuğımıznıñ tübünde. Ya çünki biz olar kibi degilmiz, yani bizim farqlı. Onıñ içün men aytam, olar, bilesiñ, olar şimdi onı sanki dersiñ ahtıman alğandayın köstermeye tırışalar, özlerini aqlamağa tırışalar. Albuki, o başqaca, olarnıñ asılında qalbi bozuq. Olar, bilesiz, mana o teşekkür demeye bilmeyen soyları asılında. Amma dünyağa ketirip, ayaqqa turıp, devletni qurmağa ögretken ve netken küç biz oldıq. O başqa bir mesele. Ve siz şimdi biraz böyle bir meraqlı sual qoydıñız, ileride nasıl olacaq? Çünki olar, aytayıq böyle, 91 senen sıñırlarına qaytar-qaytmaz maqsadlarından iç te qalmazlar. Biraz vaqıt kene de küçni toplap turıp, ileride tekrar basıp almağa tırışacaqlarnı. Ebet, tarih, aynı zaman tarih, keçken tarihimiz onı kösterdi ve biz endi tek olarnen bağlı degil bu mesele. Ukraina devleti nasıl devlet ileride olacağınen bağlı. Ve bizim vaziyetimiz, bizim vaziyetimiz, Ukraina devletiniñ içerisinde kelecegimiz ne şekilde olacağınen bağlı. Ondan sebep, men bellesem, biz bu meselege emiyetni çoqça bermek kerekmiz. Niçün degende, siz bağışlarsız, 2014 senedeki facia neniñ neticesinde oldı? Ukraina devletiniñ iç siyaseti olğanınıñ neticesinde, doğrumı? Eger de o, bizim milliy muhtar cemhuriyetimiz, Ukrainanıñ. içerisinde Qırımtatar Milliy Muhtar Cemhuriyeti olğanıñ özünde bu mesele olmaz edi. Ebette, olar tırışır ediler ücüm yapmağa. Aqılıñızda olsa, bu Tuzla meselesi bar edi. O 2014 senesi degil, ondan çoq evel edi. Amma Ukraina o zaman özüni başqaca alıp bardı. Ve 2014 senesine qaytacaq olsaq, o zaman bu iç siyaseti, devletniñ iç siyaseti biraz devletni zayıflaştırğan edi ve eñ esas zayıflaştırğan bizim milliy areketimiz zayıflaşqan edi Qırımda. Ondan sebep men bellesem, bilesizmi, bu eger de qaytacaq olsaq bu Meşkov devirine, o zaman da tırışqan ediler bu Qırımdaki küçler, bu Aqyardaki de, Aqyardaki olğan rus askerleri o zaman da tırışqan ediler. Velâkin Ukraina özü biraz bu ruhiy tarafından başqa edi. Ve unutmayıq ki, bizim tesirimiz çoq büyük edi Qırımda. Çünki milliy areketniñ, qırımtatar milliy areketi çoq yüksek seviyede edi. Ondan sebep ruslar bu Meşkovnıñ devirinde bir şey yapıp olamadılar. Soñra bu Tuzla meselesinde de olar çoq neticesiz areketleri olıp çıqtı. Amma 2014 senesi endi başqaca edi. Ne yazıq ki, yani irade, siyasiy irade ve arbiy, askeriy irade, ne yazıq ki, 2014 senesi yetişmedi. Amma bugün artıq bu askeriy, arbiy, siyasiy, er taraftan bu irade mevcut. Ve sadece Ukrainada degil, çünki bu meselede bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ pozitsiyası da çoq müim. 2014 senesi, aynen o vaqıt bizim ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ pozitsiyası da bugünki pozisyonınen qıyaslanğanı vaqıt o qadar ciddiy, o qadar Ukrainağa yardımsever, destek berer bir şekilde degil edi. Em Qara deñizde, misal olaraq Qara deñiz ülkelerini alacaq olsaq, Avropa Birligini, Amerika Birleşken Devletlerini ve ilâhre, şimdi köremiz ki, olar tamamen bizge bu full destek dep aytalar da, demek bu destekni bizge bereler. Aynı zamanda soñki vaqıtları Türkiyeniñ siyaseti de bir çoqlarnı quvandıra, em Azov komutanlarınıñ keri qaytarılması, em de, demek, NATOğa İsveçniñ dail etilmesine izin bermeleri, soñra Avropa Birligi ve Amerika Birleşken Devletleri ile, demek, munasebetleriniñ bir yöñelişte eyileşmesi ve ilâhre. Siziñ fikiriñizce, demek, Türkiyeniñ bu şekilde siyasetiniñ bir şekilde deñişmesi bizim içün müsbet bir şeymi? Elbette, elbette, müsbiy adımlarnı biz körmektemiz ve unutmayıq, bu, menimce, avans şekilinde. Erdoğannıñ çıqışında de, aqlıñızda olsa, Erdoğan ayttı, ondan ögüne iç bir zaman Türkiye prezidenti olsun ya da ondan evel bu başqanları olsun, iç bir zaman Qırım meselesinde söz yürüştirgende, işte cemhuriyet degen sözni işletmez ediler. Doğrumı? İç bir vaqıt. İlk sefer şimdi Erdoğan bu muhtar cemhuriyet aqqında aytıp taşladı. Ve siz şimdi deysiz ki, bizim tarafdan, bizim yani dostlarımız ve ilâhre biraz şimdi yardım köstereler, ve lâkin 14 senesi o qadar yardım körmedi. Siz bilesizmi, bu olarnıñ pozitsiyası degil edi. Ukraina, Ukraina devletine işanç olmağanından sebep edi bu pozitsiya. Ne içün degende, unutmayıq, bu ta Yuşçenko kününe birleşme, NATO blokunen birleşme neler alıp barmaqta qarar alınğan ediler bu Qara deñizde. Kefeni, Kefege kelip çıqtı Amerika NATOnıñ qaysı bir gemisi. Ve o zaman, o zaman bu Qırımdaki Graçlar, bilmeyim, bir qaç qartanaynı toplap turıp, plakatlarnen limanda turğuzdılar da, NATO qaytıp git mından diye. Ve o zaman, o zaman o añlaşmanıñ yerine ketirip, bu NATOnen birlikte qaysı bir učeniyelerniñ keçirilecek yerine NATO çıqıp gitti, qaytıp gitti. Ondan sebep mında işanç yoq edi Ukraina devletine. Ukraina devletiniñ alıp barğan siyaseti olar içün biraz añlaşmağan siyaset edi. Ondan sebep de olar özüni nasıl alıp barmaqnı bilmez ediler. Ve aynı zaman, men bellesem, devletke degil de, Ukraina halqına şimdi işanç bildireler, olarğa halqına ürmet bildireler, iç de devletke degil. Çünkim devlet çoq deñişkenini körmeymiz de. Amma, ebet de, kelecekte deñişir degen ümüttemiz. Ya mına Erdogannıñ bu Qırımtatar Muhtar Cumhuriyeti aqqında aytıp keçkenlerini söylediñiz. Siziñ fikriñizce, mına Türkiye bizge bu milliy muhtariyetniñ berilmesi içün bir, nasıl desem, bizim arqamızda turacaq bir garantör ülke ola bilemi sizce? Ukrainanen ittifaqdaşlağını, munasebetini eyileştirmek ki, bu Ukrainanıñ da menfaatına, bunlar içün, demek, qırımtatarlarğa muhtariyet berilmesi zaruriyeti bar degen böyle bir şart qoşsa, misal olaraq. Baqıñ, keliñ, bu sualiñizge cevap olaraq böyle bir misal köstereyim. Men daa dem aytıp keçtim, Ukraina devletine degil de, halqına işanç ve halqına ürmet ğarbiy memleketler tarafından. Aynı zaman, aynı zaman bizim meselemizde de, bizim meselemizde de ne zaman Türkiye olsun, başqa memleketler olsun, devletler olsun, bizge yardımcı olaraq yardımcı olaraq ortağa çıqa bilirler, o bizim halqımıznıñ pozitsiyası ve onıñ areketlerinen bağlı. O zaman biz olarnıñ, aytayıq, yardımını duya bilermiz. Eger de özümiz areketsizlikke, areketni köstermeden, tek ağıznen aytıp otursaq, böyle, men bilmeyim, masa başında ya da divan üstünde oturıp, böyle büyükten-büyük meselelerni çezecek olsaq, ebet de, öyle olmaz ve olarnıñ yardımı de tesiri olmaz. Niçün degende, iç siyasetine tıştan bir devlet böyle qolaylıqnen tesir etip olamay. Yani, elbette ki, bizim taraftan da işler, ıntılışlar. Ebet, ne zaman halqımız ayaqlanıp, areket, büyük areketler alıp barsa, o zaman o mesele ortağa çıqa bile ve onıñ neticesinde qaysı bir qararlar çıqarıla bile. Amma bunıñ içün de, Sinaver ağa, bir milliy strategiya lâzim. Yani, elbette ki, halq ayaqlanması kerek, bir şey yapması kerek, turması kerek ve ilâhre, amma bunıñ böyle bir organizm, yani böyle bir quvet, bir areket şeklinde olması da zarur aynı zamanda. İşte, er kes yapa bilecegini yapa, amma aynı zamanda bir iş içün yapa. Bütün yapqan işlerini bir çuvalğa er kes ata ve bu bir milliy strateji etrafında, milliy bir ğaye etrafında insanlar toplaşmalı ki, er kes elinden kelenini doğru bir şekilde yapsın. Bu da çoq müim. Misal olaraq, şimdi men yayınlarımda bu meselelerni çoq kötermege başladım, çünki menim fikirimce, bu çoq müim bir sual ve bu da milliy stratejiniñ bir qısmı, bir parçası ve müim bir faktorı olması zarur. Misal, şimdi Qırım işğalden qurtarılmasını bekleymiz ve Qırımnıñ reintegratsiyası içün, demek, devlet hızmetine alınması kerek insanlarnıñ cedvelleri ve ilâhre tizile. Hususan, Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligine artıq biñden fazla Qırımda çalışmağa istegenler muracaat ettiler. Bularnıñ 80%i, aytqanlarına köre, qırımlılardır ve faqat bu 80%den qaç miqdarı, qaç fayızı qırımtatarlar, hususan, şimdilik bu malümat açıqlanmay. Körgenimizge köre, Qırımdan, demek, bu seferberlik ilân etilgeninden soñra çoq vatandaşlarımız başqa ülkelerge ketip başladı ve bu miqdarnı biz ne yazıq ki köremiz. İşte bu çeşit türlü mütehassıslar, bu em adliyeciler, em işte o devlet hızmetlerinde eğitim alğan, tasil alğan, em başqa saalarda tasil alğan insanlar. Bu insanlarnıñ da aynı şekilde Qırım işğalden qurtarılğan soñra devlet hızmetine kirmesi içün faaliyetler alıp barılmalı. Adliyecilerimiz, uquqqorçalayıcılarımız, devlet hızmet idareciliginde tasil alğan insanlar, bu zenaatı olğan insanlar ve ya çeşit türlü başqa saalar ki, olarğa ihtiyac olacaq, bu insanlarnen, qırımtatarlarnen tolması zarur. Devlet memuriyetleri, yerli idare memuriyetleri ve ilâhre, bizim miqdarımız bu saalarda çoq olması zarur. Bu da bizim milliy stratejimizniñ bir qısmı ola bile, olması kerek. Ve artıq bugün bu cedveller em bizim tarafımızdan, em halqımıznıñ initsiativaları, yani teşebbüslerinen yapılmalı, bu bir etrafta toplanılmalı. Menim fikirimce, çünki yaqında Qırım işğalden qurtarılğan soñra, ay qırımtatarlarnı kene memuriyetlerge almaylar, qırımtatarlarğa iş bermeyler, qırımtatarlarğa şunı-bunı yapmaylar demesinler. Nasıl tüşünesiz? Bilesiz, doğru ayttıñız, milliy strategiya, amma milliy strategiya neden başlay, qaysı bir ğayeden? Keliñ böyle, şimdi bizim ağzımızdan çıqqan pozitsiya nasıl? Qırım bu Ukraina, doğru? Evet, Qırım bu Ukraina. Ve lâkin men bu meseleni ister edim bizler aydınlatqanımıznı. Qırım bu qırımtatar Ukrainası. Bu biraz farqlı, doğru? Ne içün degende, siz bağışlarsız, bugünden bugün doğru siz aytasız, anda 80%i, 90%ı, olsun 50%si qırımtatar, misal olaraq. Şimdi o qadar yoq, amma keliñ 80%, 50%si olsun qırımtatarı. Bu meseleni deñiştirecek. Niçün degende, unutmayıq, keliñ başqa Ukraina tarafından, andan da devlet tarafından özüniñ siyaseti bar, özüniñ strategiyası bar, doğrumı? Qırımnı ukrain Qırımını yapmaq. Yani nenen bağlaylar? Emiş, ondan ögüne Qırımda ukrain tili mınasa işletilmey edi, şimdi qaytıp barğan soñ mıtlaq ukrain tili olacaq. Men razım, o devlet tili. O devlet tili. Mında iç bir ne yoqtır, e? Ebet, ebet. Amma keliñ baqayıq, olar nasıl köreler bizim yerimizin Qırımda? Farqlana mında. Bizim kelecegimiz ne şekilde? Bu meseleni biz daa özara, özara soñ derecede çezip olamadıq. Niçün degende? De çoqusı, bilesizmi, bizim aqlarımıznıñ yerine ketirilmesi bu kendi şahs, şahısnıñ bu devlet strukturalarına yerleşmesinen bağlaylar. Misal olaraq, Sinaver qaysı bir nazirlikke nazirlikke işke alındı, nazir olaraq ya da onıñ muavini olaraq, demek, qırımtatar halqınıñ aqqı yerine keldi. Yoq, elbette, bu doğru. Amma neçündir, baq, bizde anda deputatlar da bar edi, nazirlikler, nazirler de bar edi. Velâkin biz 20 qaç sene içerisinde tilimiz mekteplerinde yahşı yaramay açqandayın oldıq, e? Amma neçündir kene de özümizniñ informatsiyamızğa köre ana tilimizniñ vaziyeti daa beterleşti. Demek, biz qayda, qaysı bir yañlışlıqlarğa yol qoydıq. Biz bu meseleni köz ögüne alıp, strategiyanı işlep çıqarmaq kerekmiz. Eger de bizler aqiqaten de tek bu nazirlik, ayrı nazirliklernen, bilmeyim, bir şeynen bağlaycaq olsaq, men bellesem, halqımız, halqımıznıñ kelecegi çoq zayıf olacaq. Biz muhtar, kesinlikle Qırımtatar Muhtar Cemhuriyetini yerine ketirilmelimiz. O zaman o muhtariyetniñ stratejisi o stratejisi olacaq, halqnıñ saqlap qalması degil de, ilerlemesi. Niçün degende, saqlap qaluv, ilerlemezden saqlap qalmaqnıñ çaresi yoq. Eger de biz bu meseleni añlamasaq ve onı köz ögüne alıp turıp bir strateji qurmasaq, men bilmeyim, bizim kelecegimiz, menim fikirimce, çoq zayıf olacaq. Elbette ki, çünki bütün dünya, demek, adım-adım ilerilegende, biz, ne yazıq ki, bizge yapılğan, demek, bütün zulümler sebebinden adımlarce, belki de yıllarce artta qaldıq. Ve bizim dünyanen bir adım şekilde ilerilememiz kerek, zamanğa uymamız kerek, Amdi Giraybay da özüniñ şiirlerinde yazğanı kibi. Amma ne yazıq ki, elbette ki, bu vneşniye faktorı dep aytalar da, tış faktorlar da bizlerge ciddiy zarar berdiler. Amma o, bizler biraz o tilimizge kelgende, şaraitine kelgende, iqtisadiyatqa kelgende, Qırımnıñ bizler serbest olmaq kerekmiz öz bu meselelerde. Bizim qararımızğa köre adım atmaq kerekmiz. İşte, Kiyevden degil ya da başqa bir yerden degil. Amma bunıñ içün, Sinaver ağa, bağımsız olmaq kerek, yani mustaqil olmaq kerek özümizniñ siyasetimizde. Meselâ, bu yerde. Yoq, iqtisadiyat tarafında, misal olaraq, iqtisadiyatnı aytıp keçtiñiz, e, mında mustaqil olması içün iqtisadiy taraftan, devlet, misal olaraq, iqtisadiy taraftan destek berse, devletke bağlısıñ, mustaqil degilsiñ. Yoq, siz bağışlarsız, siz, baqıñ, dünyanı köz ögüne alacaq olsañız, bu, bilesiñ, iqtisadiyat bu Sovet Birliginde öyle edi, bağlı, olar öyle bir sistema qurdılar, öz yağına qavrula ediler. O sistema dağılğanından soñra, velâkin bu çoqusı devletler şimdi, olsun Ukraina olsun, başqaları olsun, neden sebep öz iqtisadiyatını qurıp olamadılar? Çünki. Nefishorlıq bar edi içte. Olar ekseriyetnen bir kereden ana o, bilmeyim ne, o qadar para tüşti başlarına, olar şaşmaladılar. O bizde bir laf bar edi, ayaqtaki, balaqtaki bitler başqa çıqqan soñ, olar şaşmaladılar. Olar qurmadılar bir şey, tek keyfine yaşamağa tırıştılar. Ondan sebep, siz baqıñ, niçün, misal olaraq, bu Baltıq memleketleriniñ, üç Baltıq memleketlerini köz ögüne alacaq olsun, Estoniya olsun, Latviya olsun, Litva olsun, anda da mına saa maddiy tarafından çoq neler yoq, resurslar. Ve lâkin yavaş-yavaş, ya da Poloniya nasıl netti? Ebette, mümkün demege, olar YESke kirdiler, bilmeyim bir şey, amma YESke Bulğaristan da kirdi. Ve lâkin Bulğaristannıñ ve Poloniyanıñ, Poloniyanıñ ve Estoniyanıñ arasında çoq büyük farqlar bar. Onıñ içün bilesiz, mında halqnıñ özünen de bağlı. Siz bağışlarsız, bu iqtisadiyatnı kim nete bilir, men bilmeyim. Siz qaysı bir strategik nelerni, zavod ve fabrikler, o biraz başqa. O biraz başqa, amma iqtisadiyat tek bu arbiy nelerni çıqarğan zavod ve fabrikler degil. Ebet. Men bilesiz ne aqta aytam, Sner ağa? Elbette ki, aytqanıñıznı men añlayım, men şunıñ aqqında aytam. Ne qadar çoq qırımtatarları arasında zengin insanlar, biznesmenler, özüniñ işini yapqan, bay ve ilâhre, yahşı işini yapqan insanlar ne qadar çoq olsa, bu bizim içün de aynı zamanda, halq içün de aynı zamanda yahşıdır. Bu da çeşit türlü faaliyetlerni yapmağa bizlerge de yardımcı olacaq faktorlardan biridir. Meselâ, iş adamlarınıñ bazı meselelerde halqqa destek berip, ne bileyim, filmler çıqarılmasına, kitaplarnıñ derc etilmesine de yardımcı ola bileler. Bu açıdan, bu taraftan da iqtisadiyat aqqında laf etkenimiz vaqıt, aramızda ne qadar çoq zengin insanlar, aramızda ne qadar çoq muvafaqiyetli, istidatlı, qabiliyetli insanlar olsa, bizim de küçümizge bu küç qoşacaqtır, quvet berecektir. Aytqanıñıznen men razım, iç bir nem yoq, velâkin öyle halq, öyle millet olmaq içün, birinciden, unutmayıq, biz yaşlarımızğa bilgi bermek kerekmiz, doğrumı? Ebet, ebet. Şarait doğurmaq kerekmiz. Köresiñiz, mevzu mevzunı aça, meraba. Bu öz-özünden olıp çıqmay da o. Şübesiz. Lâkin men kene de qaytam. Bu Ukrainanıñ ileride olacaq nasıl devlet olmasınen bağlı. Ya da halqı ve olarnıñ sırasında bizler de serbest olıp inkişaf etmeye başlasaq, siz aytqanıñız, men bellesem, 15-20 seneniñ içerisinde onıñ tübünden çıqa bilir. Çünki halqımız çoq işkir halq. Fuqare yaşamağa razı olmağan halq. İşte o çalışmaq ortada turğanda ekseriyetnen çalışmağa tırışqan halq. İşte hırsızlıqqa baş urğan halq degil. Çünki imanı mında biraz dinnen bağlı, milliy terbiyanen ve umumen dünya baqış. Ondan sebep şarait yaratmaq kerek. Amma o şaraitni de yaratılması o devletniñ iç siyasetinen bağlı. Keliñ baqayıq, keliñ qaytayıq bu kene de 2014 senesine qadar. Ne qadar halqımızğa. Ne qadar tırışa edi yaşlarımız, qaysı bir neler, işler açıp alıp barma, olarğa çare bermey. Ondan sebep men bellesem, birinci yerde, ebette, bu onı Sinavernen Gülsümden de ğayrı, er bir qoranta ayrı meseleni çezmekte. Niçün degende, o endi nesil nesilden kelip çıqmalı. Balasını tırışa östürip büyütmege, oqutmağa, qasmen olar deyler, adam olmaq kerek. Adam olması o bağlı terbiyesinen, bilgisinen, elbette, o oqup çıqıp qaysı bir üner saibi olıp qalması. Ve onıñ neticesinde, ebet, o işlerni devlet açmağan özünde o öz özüne iş yerini yapar ve ilerlemeye tırışır. Tek devlet tarafından ayaq çalınmaması kerek. O alda elbette, aytqanım olur. 15 sene içerisinde biz duymamız ne qadar deñişir halqnıñ vaziyeti. Amma eger de devletniñ bu iç siyaseti ileride episi ukrain milleti olaraq ukrainleştirmek olsa, elbette, bu vaziyette bizge biraz qıyın olacaq. Niçün degende, biz razı olmaycağımız da kendi kendimizni inkâr etmege, doğru? Biz özümizniñ bütün tolusınen halq, millet olaraq ileride körmege tırışamız. Ve onıñ içün bütün areketlerimiz edi. Ve birinciden yurtumızğa qaytıp kelip, yurt saibi olıp turıp inkişaf etmemizge. Şimdi biz o maqsadımıznı terk eterek netmemiz de, razı olmamız da başqa bir ğayıp olmamızğa, millet olaraq ğayıp olmamızğa. Elbette. O sebepten bugün aytqanlarımıznı büyük diqqat ayırılmalı. Çoq sağ oluñız, Sinaver ağa. Büyükten büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz ve böyle meraqlı subetni biznen alıp barğanıñız içün. Nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. İnşallah. Epimizge selâmlar. Sinaver Kadırov, milliy areket iştirakçisi, bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalı ekranları başından ayırılmañız. Eyiliklerde körüşkence.